Vim li cas txiv neej thiaj li nyiam tus poj niam zoo nkauj? Qhov no yog ib qho uas zoo kawg nkaus li rau peb tau paub ua ke hais tias vim li cas txiv neej lawv thiaj nyiam tus poj niam kom nws zoo nkauj, nws txawj tu nws tus kheej kom du dais huv si. Ib txhia lawv kuj hais tias tsis cam pes yuav zoo nkauj, tsuas yog lub siab zoo xwb ces yeej tau lawm. Tiam sis mas hais raws li qhov tseeb hais tias koj taug kev xwb ces tsis muaj leej twg yuav pom kiag hais tias koj ib tug tib neeg uas koj lub siab dawb, koj ib tug neeg siab zoo. Lawv pom ces lawv yeej ntsia los ntawm koj tus kheej hais tias seb yog koj tu koj tus kheej li cas ces koj tus yam ntxwv yog tus zoo li ntawd. Hnub no peb los kawm paub ua ke hais tias vim li cas txiv neej thiaj li nyiam tus poj niam zoo nkauj xwb. Es li ntawd tus tsis zoo nkauj yuav kuj tsis muaj feem nyob rau hauv li? Tsis yog, tus tsis zoo nkauj los nws yeej muaj nws qhov nyob rau ntawd, ho tus zoo nkauj los nws yeej muaj nws qhov nyob rau ntawd. Tiam sis los peb los kawm nyob rau hnub no hais tias vim li cas ho yuav tsum zoo nkauj, vim li cas ho yuav tsum tau tu tus kheej. Es vim li cas txiv neej ho nyiam mas? Au, es lawv nyiam tus zoo nkauj xwb txawm lub siab dub los tsis zoo los? Kuj tsis yog li ntawd thiab, tiam sis hnub no peb mam li los keb qhais pab nam ua ke tias yog vim li cas, es yog vim li cas txiv neej ho nyiam tus poj niam zoo nkauj, es yog vim li cas koj tsis zoo nkauj koj ho yuav tsum tau kho koj tus kheej kom zoo nkauj. Ok, nyob zoo na, los thab khais nej tso na, nyob zoo rau, los li cas, nyob zoo rau Kaj Siab thiab, nyob zoo Maiv Xoo Lis, nyob zoo os, nyob zoo Xaum Moob, nyob zoo Hlub Koj Ib Leej, nyob zoo rau Yaj Nruag, nyob zoo Xaum Moob, nyob zoo rau Txhob Tos Kuv Lawm, nyob zoo rau Nkauj dab tsi no, nyob zoo os, nyob zoo Neeb thiab. Niam laus, koj puas pom kuv, kuv tus hlub mus lawm kuv yuav ua li cas, chim siab nrog pom koj kawg na. Yog hais tias tus hlub mus lawm ces hnub no yuav tau los kawm ua ke tias vim li cas, vim li cas txiv neej thiaj li nyiam tus poj niam zoo nkauj. Leej twg tau tau tuaj seb vim li cas txiv neej nyiam tus poj niam zoo nkauj, yuav tsum nyiam tus poj niam zoo nkauj xwb. Leej twg paub sau tuaj na. Ho yog tias leej twg tsis paub no ces nias lej ib tuaj na. Yog tias leej twg paub ces sau tuaj, yog leej twg tsis paub no ces nias lej ib tuaj, yog leej twg xav paub no ces nias lej ib tuaj na. Yog hais tias leej twg tsis paub no ces nias lej ib tuaj, yog tias leej twg paub lawm no ces sau tuaj qhia tias txiv neej nyiam tus poj niam zoo nkauj na vim tias li no li no li no. Yog hais tias kuv tsis paub, nias lej ib tuaj, yog tias kuv xav paub nias lej ib tuaj thiab. Zoo siab txais tos tag nrho nej sawv daws, cov nej los ua ntej, cov nej los tom qab tag nrho li na. Los kawm ua ke seb tias yog vim li cas txiv neej ho nyiam tus poj niam zoo nkauj na. Au, es yog li peb cov tsis zoo nkauj tsis muaj percent los? Los kawm ua ke seb peb cov tsis zoo nkauj puas muaj percent nyob rau hauv. Yog li peb cov tsis zoo nkauj kuj tsis muaj percent nyob rau hauv li. Los peb kawm ua ke tias yog li ntawd peb cov tsis zoo nkauj puas muaj percent thiab. Yog tias leej twg paub no ces sau tuaj na, สวัสดีค่ะ คนสวย nyob zoo os, nyob zoo. Yog leej twg paub ces qhia tuaj tias koj yog qhov uas txiv neej lawv nyiam tus poj niam zoo nkauj ces hais tsis yog qhov no xwb. Ho cov tsis paub no ces qhia tuaj tias, nias ib tuaj tias kuv tsis paub, kuv xav paub, nias lej ib tuaj na. Yog hais tias kuv tsis paub no ces tuaj thiab tshwj xeeb tshaj plaws, txhob hnov qab qhov es, txhob hnov qab qhov ib tuaj na. Can you bring the charger for me? I charge my phone because my phone no battery. Ask Nike, can you give the charger for me? Los me nyob zoo os, nyob zoo tag nrho na, nyob zoo os niam laus. Kuv twb sau ntawv ntau ntau rau koj lawm cas koj tsis pom. Neeg ntau ntau ces qhia nej os, neeg ntau ntau ces tsis yog tias niam laus txhob txwm na. Tiam sis hais raws li qhov tseeb tias neeg ntau ntau ces xyov yog pom tsis pom los yeej thov nej txhob leej zam txim thiab vim tias nws tsis yog tias txhob txwm los li cas yom, tiam sis mas vim tias neeg ntau ntau ces niam laus los muaj hauj lwm ntau ntau ua thiab ces tej tug ces niam laus teb tau, tej tug niam laus kuj teb tsis tau los qhov ntawm no nej txhua leej yuav tau zam lub txim rau niam laus thiab vim tias niam laus yeej phaj nyam lawm qhov tias yuav teb nej sawv daws, tiam sis mas vim tias nws tej zaum nws tsis tshua raws lub siab xav ces yog li ntawd lub sij hawm twg yog niam laus los nyob laib xom li no no ces, thank you, yog lub sij hawm twg yog niam laus los nyob laib xom li no no ces, lub sij hawm twg niam laus los nyob laib xom li no no ces nej mam li nug niam laus thiab niam laus mam li phaj nyam na. Hnub no peb yuav los kawm txog ntawm nqe lus tias vim li cas txiv neej yuav tsum nyiam tus poj niam zoo nkauj xwb, vim li cas, vim li cas, leej twg paub sau kiag tuaj seb. Leej twg paub sau kiag tuaj seb thiab qhia kiag txiv neej lub maib tuaj seb, ib xav paub xav paub. Txiv neej nyiam tus neeg zoo nkauj vim nws zoo nkauj yog txiv neej tau mus nrog lwm tus thiaj quas nws xwb thiab nws thiaj xav mus nrog tus neeg zoo nkauj. Ub, Mim Xyooj koj hais tau zoo tshaj plaws, ua tsaug rau koj. Leej twg paub ntxiv hais tuaj seb. คนรักกันเขาไม่มองที่หน่อกาย เขาจะมองที่ใจนะครับ Yog, cia yeej yog thiab tiam sis peb mam li kaum ke seb hais tias นั่นคือความจริงหรือแค่ปลอมๆ นะคะ ก็ลองดู Hnub no na yog tias koj tsis teem tua li ปล่อยตัวให้โทรมๆ แล้วก็แต่งตัวให้ koj yuav tsum cia koj tus kheej es koj tsis txhob tu li seb ib tug hluas nkauj nws tu tus kheej zoo zoo nkauj seb koj thiaj li paub tias yog li cas na. Ok, ces ตรงนี้ไม่ขอพูดดีนะคะ peb mam li hais ua ke xwb. Yog leej twg paub ces sau tuaj, tiam sis leej twg tsis paub no ces nias leej ib tuaj hais tias tsis paub, peb mam li kaum ua ke na. Hnub no peb yuav tau tso lub xiam cai yees yees na. Yog peb tso lub xiam cai hov ces ib tsam เอาความในใจของผู้ชายออกมา ces peb ทุกคน ก็ hais tias tau ความลับ tawm los. Peb yuav tsum tau es, peb yuav tsum tau tso cov xiam cai yees yees mas peb maj mam tham na. Hnub no es kuv muaj tag nrho los yog li 10 nqe, seb puas muaj leej twg paub ntxiv na. Seb puas muaj leej twg paub ntxiv na. Nyob zoo os, nyob zoo rau Paj Nra, nyob zoo rau Dali, nyob zoo rau tag nrho nej sawv daws. Kuv xav paub thiab, ok, yog li xav paub ces los paub ua ke kiag na, nej los ceev tshaj plaws twb 200 tawm leej lawm. Yog xav paub thiab no ces kuv twm ntej nrhaum lawm, nej yuav xav paub ความในใจของผู้ชาย tiag tiag. Nias leej ib tuaj na, yog tias leej twg xav paub ho yog hais tias leej twg paub no ces nej sau tuaj thiab na. Hnub no peb yuav los kawm txog rau qhov hais tias, peb yuav los kawm txog rau qhov tias vim li cas txiv neej thiaj li nyiam tus poj niam zoo nkauj xwb. Ok, peb los kawm ua ke na. Hais nyob zoo os, kuv twb xav tus neeg zoo nkauj thiab tab sis kuv yuav tug zoo nkauj tab sis wb sib hlub heev li os. Yog qhov ko yog qhov tseeb. Peb mam los kawm ua ke hais tias เรื่องของใครเป็นของปลอม เรื่องของใครเป็นของจริง Thov sawv sawv me me na, qhov no mas plaj tsis tau li os. Yog leej twg los lawm txhob nov qab qhov กด love tuaj na, txhob nov qab qhov กด love tuaj es peb yuav hloov peb lub neej mus ntsib txoj kev muaj yeej ua ke thiab tshwj xeeb tshaj plaws. Nej cov uas los lawm ces nej txhob nov qab qhov กด share tawm mus thiab niam laus yuav ua tsaug heev li. Qhov hnub no nej kawm ces nws yuav pab tau nej dab tsi? Qhov hnub no yog qhov nej kawm ces nej yuav pab tau hais tias vim li cas nej thiaj li yuav tsum zoo nkauj, vim li cas nej thiaj yuav tsum muaj peev xwm. Ib txhia hais tias yog li ntawd yus tsis tas zoo nkauj los yeej tau, yog yus tsum ib tug neeg uas siab dawb siab zoo xwb, rau rau siab khwv nyiaj xwb no los ib yam li hais. Peb los kawm ua ke kiag nyob rau hnub no es nej thiaj li paub hais tias yog vim li cas lawv thiaj li hais tias kom hlub tus kheej, yog vim li cas lawv thiaj li hais tias yuav tsum tau tu tus kheej kom zoo nkauj. Yog koj xav kom koj tus tib neeg ntawd nws hlub koj ces koj yuav tsum tau tu koj tus kheej kom koj zoo nkauj. Txhob cia koj tus kheej kom hais tias lawv tias txhob ปล่อยเนื้อปล่อยตัว. Koj xav hais tias koj ปล่อยเนื้อปล่อยตัว yog hlub nws tiam sis mas txiv neej lawv tsis khim li ntawd. Txiv neej lawv ความคิด ntawd lawv xav tau tus zoo nkauj xwb. Peb mam los kawm ua ke kiag na hais tias yog li ntawd tam sim no muaj dab tsi thiab. Ok, let's go. Nias leej ib tuaj na, peb kawm kiag mus lawm xwb phwaj tsis pub xiam lub sij hawm. Ok, peb yuav tso lub xiam kom nws yees yees peb mam li hais mas. Tso lub xiam kom nws yees yees na. Tsis tshua nrov ha. Peb los kawm hais tias vim li cas na, vim li cas txiv neej thiaj li nyiam tus poj niam zoo nkauj. Ib, yog qhov hais tias, qhov tias koj zoo nkauj no mas hais tiag tiag kiag nws tsis yog hais tias lwj hais los ntawm qhov tias kuv zoo nkauj lossis tias nws zoo nkauj kuv yuav qhuas cov zoo nkauj. Tiam sis kom nej paub hais tias qhov thib ib ntawm no, qhov txiv neej lawv yuav nyiam koj yeej yuav tsum yog koj zoo nkauj los ua ntej. Zoo yam li 30 xyoo tag los mus dhau ntawd, yog hnub no koj mus tshav pob es koj tsis teej tuas zoo nkauj li, tiam sis koj tsuas ib tug neeg uas siab zoo hais lus zoo zoo thiab luag ntxhi tag li xwb los lawv yeej tsis los nrog koj tham lus, yog koj tsis txawj teej tuas kom koj tus kheej zoo nkauj. Tiam sis yog hais tias hnub no yog hais tias koj txawj teej koj tus kheej zoo nkauj, Koj txawj hais lus koj mus sawv kiag ntawm lub tshav pob, ces tsis hais tus txiv neej twg los lawv yeej xav los nrog koj tham. Lawv hais tias vim lawv vwm rau koj lawm, vwm rau koj txoj kev zoo nkauj, vwm rau koj txoj kev luag ntxhi luag nyav ntawm koj. Ces qhov ntawm no thiaj li yog qhov tias cas pes tshaj plaws peb yuav tau zoo nkauj. Tsis yog hais tias ib tug tib neeg twg nws los kiag nws los pom kiag koj xwb na es nws cawm sim tias koj zoo nkauj luaj, koj zoo nkauj luaj. Piv txwv yooj yim kiag tias ib yam tam sim no peb nyob rau hauv loj online li no, yog koj tsis zoo nkauj na, koj tsis zoo nkauj ces yeej tsis muaj cov lawv zoo nraug lossis cov lawv muaj tham nav tuaj tham koj thiab. Yuav tsum yog cov nyob laj dab li koj es nyob rau yav toj toj siab yam li koj xwb thiaj tham, thiab cov lawv xav tham koj tiag tiag es lawv yeej tsis los tham, tiam sis cov lawv tham dag ua si xwb ces lawv thiaj los tham xwb. Ho yog hnub no nej saib cov uas lawv zoo nkauj na, lawv zoo nkauj thiab lawv muaj tsim ces lawv los txawj hais lus, lawv khim mus rau nqe npuam xwb ces cov uas txiv neej tham ma das tham ma das los yuav tsis kam los ntawm lawv, yuav tsum yog cov txiv neej uas lawv muaj paub mais na xi vim lawv yuav tsum muaj hom phiaj mas lawv thiaj kam los ntawm koj. Ces qhov tias zoo nkauj no pes leej cas pes tshaj plaws. Es yog li ntawd kuv tsis zoo nkauj ne kuv yuav li cas? Tiag tiag mas nws tsis yog tias koj yuav tsum zoo nkauj, yuav tsum yog mus xeem nyab kam, yuav tsum mus ua dab tsi kom koj perfect. Tiam sis qhov hais tias yuav tsum ua kom koj zoo nkauj ntawd yog dab tsi? Qhov yuav tsum ua kom koj zoo nkauj ntawd yog los ntawm qhov hais tias zoo nkauj ในสไตล์ของตนเอง, txawj pleev plhu kom yog yus tus kheej, txawj xiav zoo plaub kom yog tus kheej, dab tsi los kom yog yus tus kheej thiab hnav kom yog yus tus kheej. Yog thaum koj txawj txiav, thaum koj txawj teem naj teem tua los pes tua khoom tua ees lawm na, ces thub xeem thub yam ntawm koj ces lawv ntsia tuaj los nws pes xa neem ntawm koj. Tiam sis hnub no koj tias ua tib neeg lawv nyiam tus neeg siab zoo xwb, yog tias hnub no koj zoo nkauj npaum twg los yog tias koj tsis txawj teem tua ces los lawv yeej nyiam koj. Yog qhov ntawd koj txoj kev xav xwb, tiam sis khuam cees loj tam sim no na, yog koj tsis zoo nkauj ces koj daws li no mus ces koj tsis tau hluas nraug. Tiam sis yog koj xav tias koj yuav ua nyob rau hauv tsev xwb, yog hnub no koj xav tias koj yuav ua nyob rau hauv tsev xwb, ua rau hauv koj tsev neeg qhuas koj xwb no ces tham ma das na. Tiam sis yog koj ib tug niam tsev lawm, koj xav tias koj ib tug niam tsev kom zoo nyob ntawd zov koj tus txiv tej me tub me nyuam xwb no ces kuj kav liam thiab. Tiam sis yog koj xav tias koj yuav ua kom rub tau koj tus txiv txoj kev khib siab los rau koj, yuav rub kom tau koj tus txiv txoj kev hlub los rau koj, yuav rub kom tau hais tias tau koj tus txiv ntawd hais tias qhov khuam xom cai nws khib siab ntawm koj, koj mus qhov twg los kom nws xav nrog koj ces kav tsij phaj nyas nyas ua kom tau zoo nkauj. Yog li ntawd qhov kev zoo nkauj no nws puas cas pes? Qhia rau nej tias cas pes tshaj plaws, am dab phib ib kiag qhov zoo nkauj. Ces nqe thib ob ntawm no yog ib yam li tus viv ncaus puas tas hais lawm na. Nqe thib ob ntawm no ces yog qhov tus puas tas viv ncaus hais ntawd lawm, vim hais tias lawv los yeej xav tau coj mus qhuas, lawv yeej xav tau tias coj mus ua, coj mus hais rau tej phooj tej ywg hais tias lawv tus poj niam zoo nkauj lossis lawv tus hluas nkauj zoo nkauj, yog thaum koj tsis zoo nkauj ces lawv tsis xav coj nrog koj mus. Ces koj yuav tsum tau sim lo lus rau hais tias, eb, ua cas kuv tus hluas nraug nws mus qhov twg nws tsis kam coj kuv li ne? Eb, ua cas kuv tus txiv nws mus qhov twg nws tsis kam coj kuv li ne? Kom koj paub hais tias, vim hais tias yus tsis phim lawv ces yus nrog lawv ua ke ces lawv tias, ub, no yog koj tus poj niam los yog koj niam na? Ces qhov no yog ib qho ua rau lawv thiaj hais tias lawv hnov xwm tau tias lawv tsis xav coj yus nrog lawv. Ces tib thaum ces lawv mus pom tus sab tod zoo nkauj tshaj ces lawv thiaj li mus nrog tham, lawv thiaj tsis lees hais tias muaj koj. Ces qhov ntawm no kom koj paub thiab yam xav ces hais tias ib qho tsis hais yus tsis hais nws ib yam nkaus. Yog yus tau tus neeg uas zoo zoo nraug, tau tus tib neeg uas muaj muaj nyiaj, tau tus tib neeg uas muaj xab tham nab es nws ib tug tib neeg uas khov kho na, ces koj yeej xav nrog koj ua ke, koj yeej xav coj mus. Tej phooj ywg los yeej qhuas tias, ub, cas koj tus hluas nraug zoo nraug luaj na, cas nej hmoov zoo luaj nej tau tus hluas nraug zoo ua luaj. Ho nws tej phooj ywg los pom koj zoo nkauj thiab koj txawj txawj hais lus luag ntxhi los nws tej phooj ywg hais tias, ub, cas nej hmoov zoo luaj na, cas nej hmoov zoo luaj li, cas nej tau tib tug hluas nkauj es zoo nkauj thiab txawj hais lus ua luaj, peb xav kom peb yog nej xwb os. Ces tsis hais leej twg los lawv yeej xav tau lo lus ua, lawv yeej xav tau lo lus qhuas, lawv yeej xav tau lo lus khav theeb. Koj paub tias twb koj zoo nkauj koj nrog nws kiag ua ke na, txawm nws tsis tshua zoo nraug los yog koj zoo nkauj na, nws nrog kiag koj ua ke xwb mas sim neej no nws tau kiag lub hwj chim tawm tuaj thiab. Ces qhov ntawm no yog qhia hej phom rau txiv neej lawv xav tau tus poj niam zoo nkauj thiab. Es nej pom tias ua cas feem ntau txiv neej twb tsis zoo nraug na, cas nej pheej tsom tus poj niam zoo nkauj xwb. Qhov no yog khuam cees nyob rau ntawd. Ces qhov thib peb ces yog ntawm qhov tias xab nem. Xab nem yog tias thaum koj zoo nkauj lawm ces koj muaj xab nem ntawm koj tus kheej. Yog thaum koj zoo nkauj lawm ces yuav ua rau lawv hais tias lawv qaug rau koj yom. Thaum twg koj hais lus zoo koj luag ntxhi mus, koj zoo nkauj koj muaj xab nem khoom tus ees, lawv hais tias, yog tias koj mus nqog lawv xwb no mas nws yuav tsis yog xab nem. Tiam sis yog tias koj los xab nem khoom tus ees, koj los xab nem ntawm yus tus kheej los na, ces lawv yuav nyiam koj, ces lawv yuav nyiam, lawv tias qaug hlub cov theem qhab hais tias nej pom tias ua kuv tsis tau nrog nws hais lus ces ntshe kuv tsis tau li lawm, kuv tsis tau lawm no ces Qhov ntawm no yog ib qho nqe thib peb uas hais tias cam pes tshaj plaws vim yuav tsum tau zoo nkauj, yuav tsum tau sexy. Thiab ib qho ntxiv hais tias vim li cas, qhov thib plaub na, xab dua tas, qhov tias yog tias hnub no vim li cas koj thiaj yuav tsum tau kom koj yuag? Xab dua tas yog dab tsi? Vim hais tias thaum koj yuag lawm koj hnav khaub ncaws los zoo nkauj, koj tsis muaj pas ywj, koj yuav hnav xoo twg yuav hnav li cas los nws zoo nkaus li tias koj taug kev nrog nws los koj yeej phim tag, koj yuav siv cov khaub ncaws twg nws yuav khawm koj, nws yuav nqa koj los tau. Tiam sis hnub no koj tias es yog li ntawd kuv rog rog, es li ntawd kuv rog rog es kuv yuav ua cas? Es kuv rog rog txawm tsis muaj peev xwm nyob rau hauv li ntag, yog li koj kuj kom yuag xwb mas, rog ces ua yuag tau. Yeej tau kawg, yuav tau siv sij hawm, yog koj xav hais tias koj yuav deev dum qhuam hak los tiag tiag na. Tus txiv neej muab xab liaj los lawm 90 percent na, 90 percent thib pub xais mam pub yees thib phom. Ho 10 percent txiv neej lawv thiaj li hais tias ok, kuv ua tus tham ma das lub siab zoo xwb ces kuv ok. Tiam sis kuv nyob rau Nplog teb os, mim yaj vaj kuv nyob rau Nplog teb na. Tiam sis khuam cing na, tiam sis yog tias nyob rau ntawm 90 percent na, tias 90 percent txiv neej lawv nyiam tus poj niam yuag thiab lub hu zoo nkauj, phiu phas zoo nkauj, txawj hais lus zoo nkauj, ces txiv neej lawv yeej xaiv tag nrho xwb. Koj ntsia ob tug, ib tug rog rog, ib tug rog rog, nws tsis tshua txawm teej tuam. Tiam sis ib tug yuag yuag nws txawj txawj teej tuam, phiu phas nws zoo nkauj, txawj txawj hais lus, mus tias tus yuag yuag ntawd xub tau los nraug. Ces qhov ntawm no yog ib qho tias, vim tias nws tib neeg ntsia lawv nrog taug kev ces ua ces nws lub hu haib luaj ua, ces lawv tuaj nug tias ua koj siv tshuaj dab tsi cas koj lub hu haib luaj, koj siv dab tsi cas koj phiu nqaij zoo nkauj luaj, koj dawb luaj li os, koj zoo nkauj luaj li, ua koj puas kam qhia kuv? Tau ib qho percent los ces ua rau yus tus hluas nraug ntawd los nws zoo siab thiab tias ua cas nws tau ib tug zoo li ntawd. Tiam sis txhob hnov qab du le koj tus hluas nraug thiab na, vim tias yog koj du le koj tus kheej heev dhau lawm es koj tsis take care lub vaj lub tsev, koj tsis take care koj tus hluas nraug ces kuj tsis zoo thiab. Nco ntsoov yus tus kheej yuav tsum take care kom zoo tshaj plaws, take care yus tus hluas nraug los kom zoo tshaj plaws thiab mas xub yos xub yos nws mus txog qhov twg los tsis muaj tus hluas nkauj qhov twg kam tham nws li, vim tias tsis muaj tus hluas nkauj twg nws yuav ua tau li koj. Nqe thib tsib ntawm no, nqe thib tsib lawv tias laub cai yog dab tsi? Laub cai yog xws mais khuam tau tias, nej paub tias lub sij hawm na, tus ib tug txiv neej twg yog nws yuav nrog koj pw, yog koj tsis zoo nkauj na, ces nej kheev pom qhov es dab tsi ne, lawv muab es tus poj niam tsis zoo nkauj es lawv muab daim duab coj nplaum ua ntsej muag mas nrog tus poj niam pw. Ua ntej thaum yuav muaj pheej xam phaj no ke na, tus txiv neej nrog tus poj niam nws tsis zoo nkauj pw ces tuaj faib kom tag kom txhob pom mas ua xwb. Tiam sis hnub no koj zoo zoo nkauj, koj tu koj tus kheej yiag txias dawb mos nyoos, ua cas nws tsis kam tua fais li hos, nws yuav tsum taw fais xwb, yuav tsum kom pom koj xwb, yog tsis li ntawd ces tsis kam tsis txaus siab li. Qhov ntawm no yog qhov khuam cing kiag na. Vim tias lub sij hawm twg yog tias lawv yuav nrog koj pw koj tsis zoo nkauj na, ces lawv tsis muaj khuam mus xwm dab tsi, es lawv cia li lam pw pw tag ces tsum xwb. Tiam sis yog koj zoo nkauj na, koj zoo nkauj ces ua rau lawv muaj khuam mus xwm, ces ua rau neb txoj kev hlub ntawd los nws zoo tuaj thiab. Koj tsis txhob tias txoj kev hlub, txoj kev zoo nkauj tsis xam khaj, xam khaj ho, xam khaj tshaj plaws li. Ces nqe thib plaub, nqe thib rau ntawm no yog nqe hais tias lawv nyiam yam zoo zoo nkauj ntxim ntxim hlub xwb. Ntshai koj ntshai kuv los ib yam nkaus. Hnub no na yog tias koj yuav mus xaiv ib ce khaub ncaws, yog muaj ib ce khaub ncaws qub qub thiab ib ce khaub ncaws tshiab tshiab, ces leej twg los yeej yuav cov khaub ncaws tshiab tshiab xwb, yeej yuav cov khaub ncaws zoo nkauj xwb. Yog hnub no ib tug teej nab tau zoo nkauj, es ib tug teej tsis tshua tau zoo nkauj, leej twg mus los leej twg yeej xum teej kiag nrog tus txab khoom hab tus teej tau zoo nkauj xwb. Thiab qhov ntawm no yog khuam cing, khuam cing tshaj plaws li. Leej twg los yeej nyiam qhov zoo zoo, qhov tsis zoo. Koj los ib yam nkaus, yog tias hnub no na kom koj mus thaiv ib tug txiv neej es nws haus tshuaj haus yeeb ntau neeg, es ua ib qaib siab siab ho mus sib ntaus tom tej kev xwb, kom koj xaiv los koj yeej tsis au li thiab ho. Koj yuav tsum au tus hais tias kom es nws, koj yeej yuav tsum au tus hais tias kom nws zoo tshaj plaws xwb thiab puas yog? Thaij daim duab na. Nyob zoo tag nrho rau 400 tawm leej tsev no. Koj paub hais tias tsis hais leej twg los yeej nyiam yam zoo zoo nkauj xwb, lub tsev los ib yam nkaus, kom koj mus xaiv lub tsev phem phem txoov ntshai poob phob koj tsis kam, koj los yeej yuav tsum mus xaiv lub tsev hais tias kom nws zoo zoo nkauj, koj yuav mus xaiv lub tsev kom nws nyob tau kaj kaj siab xis xis nyob tib yam nkaus. Qhov no ces ib yam nkaus ib tug poj niam uas nws zoo nkauj yeej yog leej cam pes tshaj plaws. Koj sim ib tug txiv neej, ob tug txiv neej, ib tug txiv neej uas muaj tham nab, muaj hom phiaj zoo thiab nws ib tug tib neeg uas muaj nyiaj, ib tug tib neeg txawj xav thiab ib tug tib neeg uas nws haus luam yeeb ntau poj niam ntau neeg, mus nyob tom kev lav neeg ntau xwb. Ces leej twg xaiv qhov tom no, ib tug poj niam zoo zoo nkauj txawj hais lus zoo thiab ib tug poj niam tsis tshua zoo, ib tug poj niam tsis zoo nkauj tiam sis nws kuj txawj hais lus zoo, leej twg los yeej xum ob tug zoo nkauj, ces qhov ntawm no cam pes tshaj plaws toob zoo nkauj hais dai. Ok. Tos me me ob pliag kuv mam teb nej na, nej cov comment kav tsij comment tuaj kuv mam li teb rau nej. Kuv mam li teb rau nej na. Ces nqe thib xya na, nqe thib xya ces lawv tias ถูกชะตา, ถูกชะตา ib yam li tias yog hmoov raug, hmoov raug ces tej zaum mas qhov tias peb pheej muaj txoj kev cia siab hais tias ib txhia lawv pheej xav tias yuav tsum ib yam lawv txoj hmoov zoo es lawv yug los lawv thiaj zoo nkauj zoo nraug, yus txoj hmoov tsis zoo. Kuv kheev muaj ib co viv ncaus hais tuaj na yom, lawv tias kuv txoj hmoov tsis zoo os, kuv yug los kuv tsis zoo nkauj, kuv yug los kuv tsis muaj peev xwm. Tsis yog li nej, nej cov nej yug los nej muaj niam muaj txiv zoo, es nej muaj lub hom phiaj zoo, es nej muaj niam muaj txiv txhawb nqa nej, nej tau kawm ntawv kawm ntawv zoo zoo, nej zoo nkauj, nej tau noj qab hnav zoo, es nej zoo nkauj. Peb yug los nyob rau neej txom nyem, es peb tsis muaj dab tsi tu peb tus kheej zoo nkauj, es peb ua tsis tau yam no tsis tau yam tod. Ces zoo yam li ua rau yus tu tu siab rau yus lub neej li, ntshe kuv ua tsis zoo nkauj tsis tau, yog li koj ntshe kuv tsis muaj tus hluas nraug twg los yuav kuv li. Tiam sis kom koj paub hais tias tsis yog โชคชะตา koj thiaj yuav zoo nkauj tau. Yog hais tias hnub no koj kaum hniav phem, tam sim no lawv muaj clinic ntau ntau lawm, lub tam sim no lub ศัลยกรรม lawv tsis thwm hais tias เป็นเรื่องที่ hais tias txaus ntshai li cas lawm, lawv thwm tias เป็นเรื่องธรรมดา xwb. Yog hnub no koj cov kaus hniav tsis zoo nkauj, koj pes zawm rau kom koj cov kaus hniav zoo nkauj xwb. Tos ib pliag kuv mam li teb nej na. Kuv hais qhov no kom tag kiag ces kuv mam li teb nej cov comment kiag ib npaj kiag xwb na. Yog hnub no koj cov kaus hniav tsis zoo nkauj, pais kho rau kom zoo nkauj xwb. Ho yog hais tias hnub no koj tus yam ntxwv tsis zoo, ces xyaum hloov koj tus yam ntxwv kom zoo xwb. Qhov tias hnub no yog hais tias koj tus kheej tsis tshua zoo nkauj, xyaum teej tuav teej nab kom zoo nkauj xwb. Nej puas paub hais tias ปรับลุค ces ปลุกรัก, ปรับลุค ปลุกรัก. Yog tias hnub no koj pauv tau koj tus kheej, koj yuav pauv tau txoj kev hlub. Yog hnub no koj xav tias ua cas kuv tham tus twg los kuv raug tso raug tso xwb, tej zaum qhov no tim los yus tus kheej lawm. Yuav tau kho yus tus kheej kom zoo nkauj tshaj qub tuaj, txawj hais lus tshaj qub tuaj, koj txoj kev hlub los nws yuav มั่นคง tshaj qub tuaj thiab. Qhov ntawm no yog ความจริง. Koj txhob tos kom txoj hmoo tso koj los koj mam zoo nkauj, tiam sis koj สามารถ ปรับลุค tau los ntawm koj tus kheej โดยที่ lawv hais tias สร้างตัวเองได้มาจากตัวเอง. Tsis จำเป็น hais tias yuav tos kom lub ntuj muab los, lub ntuj twb muab tau txoj sia los rau yus lawm ces จำเป็น yus xav kom zoo nkauj ces yus tsis zoo nkauj xwb. Ok, ces nqe thib yim ntawm no yog qhov hais tias สายตารสนิยมสูง. Qhov ntawm no yog ความจริง kiag na. Yog hais tias hnub no koj ib tug poj niam uas zoo nkauj, koj txawj hais lus lawm, koj ดูแพงมาก, ces thaum lawv tuaj los lawv zoo yam li lawv hais lus saib tau koj, lawv paub hais tias yog lawv tsis tham koj yuav muaj lwm tus tuaj tham koj, ces lawv yuav tsis kam tso koj yooj yim. Zoo li lub tsheb kim kim na, lawv yuav mus qhov twg mas lawv khuv khuv xim hlub hlub heev li. Saib rau koj lawm ua tsaug ntau na. Lawv yuav mus qhov twg los lawv yeej khuv khuv xim lub tsheb, lawv yuav muab rau neeg caij lawv yeej xaiv. Tiam sis lub tsheb ธรรมดา ธรรมดา, nej saib yog cov แบบ Suav, cov tsheb Suav lossis tias zoo yam cov tsheb tsis tshua muaj nqis, cov tsheb puas puas lawm na, leej twg tsav tsav koj tsav puas koj kho xwb, koj xav coj mus tsav tsav, kuv muaj tsheb no ntau lawm li no xwb na. Ho yog tias hnub no koj zoo nkauj na, nws paub tias nws tham hluas nkauj, nws paub tias nws tsis hlub koj, nws paub tias nws tso koj ces lwm tus kawg au koj xwb ces nws yuav saib koj muaj nqis thiab qhov ntawm no yog qhov uas yuav das tau koj rov qab los muaj nqis dua, yuav das tau koj tus kheej rov qab los kom nws khuv xim koj dua. Qhov ntawm no yog ความจริง tshaj plaws li. Yog koj xav kom koj ดึงดูด tau ความฮัก los toob toob tshaj plaws yog pauv los ntawm yus tus kheej. Koj pauv lwm tus aj raj nyuab, tiam sis yog koj pauv los ntawm koj tus kheej nws yuav yooj yim heev li. Nqe thib cuaj ntawm no yog qhov hais tias การเดินด้วย. Qhov ntawm no yog ความจริง kiag. Yog thaum koj zoo nkauj lawm mas lawv nrog koj ke na, taug kev los xwb na, mas lawv taug kev mas zoo nraug tiag tiag tuaj. Ho yog hais tias koj tsis zoo nkauj na, lawv tias koj mus ua ntej, kuv saib saib, kuv kov xov tooj kuv taug kev xwb, mus nkaus lawv thiab yus tsis sib paub li os. Ho yog tias nws ua qab lawm na, yog tias nws ua ntej ces nws tsis tos yus li os, ho yog tias yus ua ntej ces nws tsis los ntawm yus li, nws tsis kam nrog yus ua ke li. Zoo yam li nej pom cov ntxhais lawv xav xav tau cov uas, tsis hais cov ntxhais, ib yam li nej pom cov tau cov tsis tshua nyiam ib tug na yom, ib tug muaj muaj hnub nyoog ib tug tseem hluas na, ces taug kev ces koj mus ua ntej kuv mam lawv qab, lawv hais tias ib tug ua ntej ces ib tug ua qab xwb, tsis kam taug kev ua ke. Qhov ntawm no yog ความจริง. Koj zoo nkauj na koj tias kav liam mas yog nyias taug nyias xwb txhob tuam tes los nws xav kom koj tuav kiag nws sab tes, yeej tuav kiag sab tes, ab mus mas wb nyias ib tug pw ua ke ne, ces tuav no xwb mas nim ua cas na. Lawv kab tuav yus tshaj, tiam sis thaum yus tsis zoo nkauj na mas lawv tias ab nyias taug nyias sov sov, nyias taug nyias mus nyias kev deb deb, txhob mus ua ke sov sov. Tha mas hais lus tub qaug kuv tag mus li ntawd. Thaum koj zoo nkauj tuaj lawm mas lawv, koj tsis kam tuav tes mas, koj tsis kam tuav tes los koj ntshai tias tsam lawv paub tias kuv koj tus hluas nraug los koj tseem muaj kim kiag puas yog, koj tseem xav mus tau tus tshiab puas yog? Lawv yeej hais thub xeem thub yaj kom lawv tau tuav koj txhais tes kom neeg paub tias koj yog lawv tus, kom lawv paub tias nws yog koj tus hluas nraug lossis kom lawv paub tias koj yog nws tus hluas nkauj li na. Qhov no pes leej cam pes tshaj plaws es nej tias ua cas kuv tus hluas nraug muaj ke nws pheej txaj muag nrog kuv tuam tes thiab, cas kuv tus hluas nraug muaj ke nws pheej tsis tshua kam lees kuv li ne. Thaum twg nws tuaj kuv ces nws mam qhia tias nws hlub kuv xwb, tab sis ua cas thaum twg wb mus tom tej phooj ywg nws tsis kam lees kuv na. Puas hlub kuv tsis hlub no yog khuam ceeb, khuam ceeb thij xum li na. Ok, khuam ceeb tshaj plaws, nqe kawg nkaus, nqe kawg nkaus, nqe kawg nkaus, nqe kawg nkaus yog รูปร่างหน้าตา, รูปร่างหน้าตาเป็นไงบ้าง, รูปร่างหน้าตา. Lawv yeej nyiam tus kom nws zoo nkauj lub cev perfect rau tus kheej. Hnub no yog koj ho yuag dhau heev lawm los lawv kuj tsis ok ib yam li no mas niam laus hais. Yog tias koj yuag dhau heev lawm los koj kuj tsis ok. Tiam sis mas thaij dua ib thib yom, nej puas kam thaij rau kuv na? Nej thaij kom tau tus lej 434 leej tam sim no rau kuv na. Thaij dua ib thib. Thaij dua ib thib tso mam hais. Ok, ces tam sim no รูปร่างหน้าตาเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะ nej paub. Qhia no xwb, yog tias nej tseem tsis twm lub hais ces nej tus nraug tsis hlub nej los nej txhob hais tuaj kuv, vim tias nej cov kev tu siab nej hais ntau nrog dhau khwv dhau lawm ces hnub no kuv thiaj li pem khuam lab rau nej kom nej paub tias yog vim li cas. Ok, yog vim li cas na. Ok, thib no kuv los teb nej cov lus lawm na. Niam laus, yog yus tus hluas nraug nws hais tias nws yuav tuaj thov yus niam yus txiv, yus niam thiab lawv es muab yus qhaib rau cia, es yus yuav ua li cas ne, yuav nyob ua nkauj ua nraug nyob li no mus los li no es nws npaj tau es nws mam mus nrog, es yus mam mus nrog nws nyob xwb los yog es koj pab qhia kuv. Mi Xyooj, yog tias sib qhaib na, ok, yog tias sib qhaib na hais tiag tiag, yog tias txoj kev uas sib qhaib xwb tiag tiag feem ntau yuav yuav zoo tshaj. Nej puas paub hais tias kuv kheev pom na, qhov ntawm no yog kuv kheev pom khuam ceeb thiab kuv kheev pom los ntawm kuv tus kheej tiag tiag kiag. Muaj ib khub hluas nkauj hluas nraug nkawd sib hlub tshaj plaws, nkawd sib qhaib, nkawd sib qhaib tiam sis mas lub sij hawm dhau mus, lub sij hawm dhau mus ces vim tus hluas nraug tseem mus kawm, tus hluas nkauj tseem mus kawm, ces npam no tus hluas nraug nws mus kawm deb deb ces nws ho mus tham tau ib tug hluas nkauj zoo nyob rau nrad, ces nkawd txoj kev sib hlub xais puas phas ntawm nkawd los zoo tshaj. Thaum no ces twb mus tau rau xya lub xyoo lawm ces tus ntxhais tom no los tos ntev ntev heev, ces tam sim no qhov qhaib ntawd ces ua cas, qhov qhaib ntawd ces yog tus tub tuaj yuav koj ces nws mam li tuaj tshoob ntxiv, yog tsis yuav ces tag dawb xwb, tsis yuav ces tag dawb xwb. Ces qhov ntawm no yog ib qho uas lub sij hawm ntawd ua rau tus ntxhais ntawd tos ntev ntev kawg nkaus li, tiam sis mas lub sij hawm dhau ces tib neeg lub siab los kuj hloov mus thiab. Hnub no yus hais tias sib hlub mas sib hlub tshaj plaws, tiam sis ib pliag xwb lub siab hloov lawm los kuj tsis paub. Ces thaum no ua rau tus hluas nraug ntawd nws tsis hlo hlub tus ntxhais lawm ces tus ntxhais ntawd sau ntawv rau los tsis teb, hu los tsis teb. Thaum kawg zoo cas xwb ces tus ntxhais cov loo yam thiaj hais tias tu siab tshaj plaws li. Ces qhov ntawm no yog ib qho tias yog pes pais tau ces yuav zoo tshaj. Yog tias qhaib no ces qhaib thiab yuav los kuj tsis sib txawv deb npaum cas, tiam sis qhaib no ces nws ua qhov qhua maj cai rau koj tshaj xwb. Tiam sis mam qhia tias hnub no txawm yus yuav tau kiag los yog yus tug lawm los nws yeej tsis yog yus tug mus tag ib sim neej. Hnub no yuav tau kiag yog yus tug lawm los zoo yam li lub vauj. Yog hais tias thaum cua loj hlob yog nws tu lawm ces nws cia tu lawm xwb. Zoo yam li cov zais cov poos paub ne yom, es peb yuav rau me nyuam yaus ua si, tiag tiag peb yeej muab nyiaj mus yuav ntawm tus tswv ntawd los lawm mas peb yeej tuav no mas yom. Tiam sis yog tus me nyuam ntawd tuav tsis khov ib pliag yog nws ya saum ntuj lawm ces tag xwb. Yog hnub no txawm neb yeej sib qhaib lawm los lossis neb sib yuav lawm los yog ob leeg tsis txawj sib hlub tsis txawj sib yoog ces ib pliag nws yeej dhau mus yog luag tug. Yog pes pais tau tiag tiag sib yuav zoo zoo tshaj li sib qhaib vim tias sib yuav kiag lawm ces li cas los nws yuav hais tau tshaj. Sib qhaib xwb ces zoo ces zoo tsis zoo ces kuj kav liam li ntawd xwb vim tias tsis tau yuav ne, qhaib xwb ces yog pes pais tau yog yuav nws yuav zoo tshaj na. Hais nyob zoo os niam laus, koj puas pom kuv? Pom kawg os niam laus, koj hais tau zoo heev li os, ua tsaug os. Nyob zoo os, nyob zoo na. Niam laus, kuv tus hluas nraug nws muaj dua hluas nkauj tshiab lawm es yog ua tsis tau ib siab es yuav ua li cas? Hnub no yog koj tus hluas nraug es yog hais tias nws twb muaj dua tus hluas nkauj tshiab lawm koj tsis tau ib siab, kom koj xav los lus ntawm no hais tias ib tug txiv neej yog hais tias thaum nws twb muaj dua tus hluas nkauj tshiab lawm ces txhais tau tias nws twb tsis hlub koj lawm. Thaum nws tseem hlub koj nws thiaj li muaj koj ib leeg, tiam sis hnub no yog tias nws tawm rooj plaws es yog nws mus muaj dua tus tshiab lawm ces qhov ntawm no qhia rau koj paub hais tias nws twb tsis hlub koj lawm es yog vim li cas koj tseem nkim koj lub sij hawm mus nco nws? Koj tsis nyog rov qab los ua kom nws khuv xim koj, rov qab los fwb tua tua ntawm yus tias kuv muaj nqis npaum li cas, muab cov 10 nqe lus ntawm no coj mus fwb tus kho koj tus kheej, ua kom tus kheej zoo nkauj. Hnub no kuv rog lawm kuv yuav tsum tau kom kuv yuag. Hnub no kuv yuav plaub ntev lawm ces kuv yuav plaub los kom lus perfect rau kuv. Kuv yuav plaub hau xim daj lawm ces kuv sim muab zauv xim dub, kuv yuav plaub xim dub lawm ces kuv sim muab zauv xim nab tas. Kuv pab lus tus kheej tshiab. Yav tag nrho los kuv ib tug tib neeg tsis muaj peev xwm ces kuv sim ua ib tug neeg kom muaj peev xwm. Qhov ntawm no yog qhov yuav ua kom tau koj tus kheej tawm los tseeb dua. Txhob muab koj lub sij hawm mus nkim rau ib tug tib neeg uas nws twb tsis hlub koj tiag, nws twb mus ua rau tus tshiab lawm. Txawm hnub no koj yuav quaj npaum twg, koj yuav nco nws npaum twg los nws puag lawv, nws hu rau lawv, nws sau ntawv rau lawv, nws tsis paub tias koj nyuaj siab npaum twg, tsis paub tias koj nco nws npaum cas. Yog no nws zoo siab thiab txaus siab lawm ces nws yuav tsis nco koj, tiam sis hnub nws yuav rov qab los nco koj yog hnub uas nws tsis muaj leej twg lawm. Hnub uas tus hluas nkauj ntawd ua li ntawd rau nws thiab ces nws rov qab los koj ces koj twb npaib npais rau nws lawm. Ok. Niam laus, yog tias tug nws tau tsis yog yus es nws puas nco yus thiab os? Yog tus nws tau tsis yog yus, yog hais tias los ntawm qhov tias nws yeej tab meeg mus lawm ces nws yeej tsis nco koj. Tiam sis yog hais tias los ntawm qhov tias yog niam txiv yuam xwb ces nws yeej nco koj kawg. Ho txawm hais tias nws mus lawm es yog hais tias tam sim no yog tias nws mus lawm, txawm tias tus tib neeg ntawd yog nws txiv txiv siab nws mus lawm los nws puas yuav nco koj? Nws nco kawg yog hais tias koj txawj coj, tab sis nws yuav tsis nco koj li yog hais tias koj tsis txawj coj. Hnub no koj xav kom nws nco koj, koj tsim nyog yuav tsum tau ua li cas nrhiav kom tau koj tus kheej hais tias kuv yog leej twg, nrhiav kom tau los hais tias yam kuv tab tom ua zaug no yog dab tsi, es tam sim no kuv ua ne, kuv puas paub kuv yog leej twg? Nrhiav kom tau koj tus kheej los ua kom koj tus kheej yog ib tug hais tias ib sim neej tsis muaj ib zaug rau kuv yug los yog neeg nyob rau ntiaj teb xwb, kuv yuav tsum tsim kom tau ib yam tseg. Thaum ntawd yuav nco koj, yuav khuv xim koj. Tab sis hnub no koj cia koj tus kheej laib qhaj tua toos, niaj hnub post duab rau hauv Face, niaj hnub quaj tu siab, ces nws yuav tsis nco koj li na. Hais yog kawg os. Niam laus, ua cas nyuaj rau kuv tshaj li os? Ua cas ho nyuaj mas qhia tuaj nawb. Nyob zoo os tus niam laus, yog vim li cas kuv tus txiv tham tham hluas nkauj li es yus yuav ua li cas nws thiaj tsis tham tham hluas nkauj? Thov koj qhia rau kuv. Hnub no yog hais tias koj tus txiv nws tham tham hluas nkauj, koj yuav ua li cas nws thiaj tsis tham hluas nkauj lawm? Rov qab los nug tus kheej tias vim li cas kuv tus txiv thiaj li tham hluas nkauj? Puas yog kuv tsis zoo qhov twg kuv tus txiv thiaj li tham hluas nkauj lawm? Puas yog hais tias thaum nws yuav kuv kuv zoo zoo nkauj es nim no kuv tsis zoo nkauj lawm? Puas yog thaum ub kuv txawj txawj hais lus, nim no kuv tsis txawj hais lus lawm? Puas yog lub sij hawm dhau tib neeg lub siab hloov mus lawm? Ib tug tib neeg thaum hais tias nws twb tham hluas nkauj lawm ces txawm koj yuav mus kheem koj yuav mus hais npaum twg los yog thaum nws twb txiav txim siab hais tias nws tham hluas nkauj lawm ces koj yim hais ces nws yim dhuav koj, koj yim hais ces nws yim ntxub koj. Hnub no koj yuav rub tau rov qab los yog li ntawm qhov twg? Hais lo lus zoo zoo rau nws, nrhiav kev kaj siab rau nws, tu lub vaj lub tsev kom du rais huv si. Tus tib neeg uas nws lawv hais tias phuj txhais caub tshub tsis yog nws tsis txawj xaiv, nws txawj xaiv kawg. Koj yuav tsum tau hais lo lus hais tias ua tsaug rau nws txoj kev hlub, ua tsaug qhov nws xaiv koj. Koj zam txim rau nws txawm nws tham hluas nkauj lawm los koj yeej tsis xav li cas thiab nws paub, koj paub tias tej ntawd yog koj tham muaj kev kaj siab xwb. Tiag tiag nws yeej hlub koj ib leeg, nws yeej tsis ua teeb meem dab tsi nyuaj rau koj. Qhuab ceeb tiag tiag ces koj, nws yeej hlub koj heev li. Thiab thov kom nws zam lub txim rau koj, tej thaum koj hais lus siab nws ua cem rau nws lawm los kom nws zam txim rau koj. Koj hais cov lus zoo li no rau nws tag li thiab koj hais lus luag ntxhi rau nws, tu koj tus kheej kom zoo nkauj, hais lus luag ntxhi luag nyav rau nws xwb. Koj paub tias thaum twg koj tu koj tus kheej zoo nkauj lawm thiab koj hais lus luag ntxhi rau nws lawm na, yuav ua rau txiv neej lawv xav kiag tias, ua cas kuv tus poj niam cia li zoo nkauj lawm, ua cas kuv tus poj niam cia li hais zoo rau kuv lawm, puas yog nws tab tom khib phem es nws yuav nrauj kuv los yog puas tab tom khib phem yuav tham hluas nkauj, puas tab tom yuav khib phem tham hluas nraug twm kuv, yuav ua rau lawv rov qab los xoom ncaim yus. Tiam sis yog hnub no nws tham hluas nkauj lawm, koj muab nws coj mus hais rau zej rau zog tas li thiab koj coj nws mus hais rau niam rau txiv tas li, koj niaj hnub hais kuv txhob tham hluas nkauj mas ces koj yog tus txiv tsev zoo no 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 no, tsis muaj peb hnub zoo li, ua niam txiv sib cav sib ceg tas li xwb ces tsis hais yus los yeej tsis xav nyob tsev, tus txiv yeej tsis xav nyob tsev. Tiam sis hnub no yog koj xaj tau qhuam xum los ntawm qhov tias nws los txog tsev kiag xwb npaum nkaus li ib lub taab kis rau nws, es yog nws mus txog sab tod na, es koj twb tsis tau kheev cem nws, koj twb tsis tau ntaus nws, tiam sis tus hluas nkauj tseem cem tseem khib nws thiab ces nws kawg rov qab los xaiv koj xwb. No yog ib vib thi kab los thiab ntau ntau leej siv los lawm pom phom 100% na. Tu kuv siab tias kuv yuav ua li cas ob twb mus muaj nyab. Koj rov qab sau ntxiv, yog tias cov lus nej sau tsis meej ces niam laus yuav tsis teb na, vim hais tias yog lawm vim tias niam laus tsis xav teb vim tias ib tsam nws yuam kev na, ces yog li ntawd nej sau ntawv kom meej meej tuaj, yog nej sau ntawv tsis meej ces niam laus thov tsis teb vim tias niam laus tsis xav kom niam laus nyeem yuam kev thiab teb yuam kev na. Beauty is not from outside, but is from the inside. If your outside is beautiful, but inside so you that not called beauty. Kuj yog thiab mas, yog peb ua neeg nyob ces yeej yog, tiam sis txoj kev zoo nkauj ces yeej yog ความจริง. Yog tias hnub no koj yuav tawm mus rau sab nraud ces yeej yog qhov tias koj yuav tsum zoo nkauj ntej. Tiam sis yog tias hnub no koj zoo nkauj sab nraud xwb, koj sab hauv tsis zoo nkauj, tiam sis qhov niam laus hais no tej zaum nej yuav nkag siab zoo, โลกภายใน zoo cas โลกภายนอก zoo li ntawd. Hnub no koj tu koj tus kheej zoo cas, koj yuav tsum coj koj tus kheej kom phim koj lub cev lub ntsaj lub muag. Tus viv ncaus no nws yeej hais yog, yog tias hnub no koj cev nqaij daim tawv zoo nkauj xwb, koj tsis txawj hais lus los lawv yeej tsis nrog koj nyob. Koj yuav tsum txawj hais lus, koj yuav tsum zoo nkauj thiab mas lawv thiaj tsis nrog koj mus, lawv thiaj tsis mus ntawm koj na. Qhov no yog ib qho zoo kawg nkaus li, zoo heev li os, nyob zoo os. Niam laus, kuv tus hlub, wb twb sib hlub lawm es muaj ib hnub muaj ib tug hluas nraug tuaj hais kuv es kuv yuav ua li cas, yuav los tsis yuav. Yog koj twb muaj ib tug hluas nraug twb hlub hlub koj lawm ces koj yuav tau qhia kiag ncaj qha rau hais tias koj twb muaj ib tug hluas nraug zoo zoo lawm es kom nws mus yuav dua tus tshiab. Yog hnub no koj hlub nws tiag tiag los hauv koj lub siab ces koj yuav paub hais tias koj yuav teb li cas rau nws na. Hais tias hnub no koj lub siab ncaj hlub nws ib leeg ces koj tseem muaj pes tsawg tus tuaj los koj yeej hais rau tias kuv twb muaj hluas nraug lawm, kuv ua tsaug rau koj, koj lub sij hawm koj tuaj ntawm kuv, tiam sis mas hluas nkauj ntau ntau kuv twb muaj hluas nraug lawm es koj mus nrhiav lwm tus. Yuav tsum tau hais los ntawm yus ความรู้สึก tiag tiag. Yog yus muaj nws ib leeg xwb ces koj qhia ces lawv yeej paub tias koj muaj nws ib leeg. Tiam sis hnub no yog tias koj twb muaj nws ib leeg tiam sis koj tsis qhia rau lawv tias koj muaj hluas nraug ces lawv yeej tsis paub tib yam nkaus na. Niam laus nyuaj siab tshaj li os, kuv muaj ob tug hluas nraug, ib tug yog tus yus tham ua ntej tab mas tsis zoo li qub lawm, ho tus ib tug uas yus tham, ib tug uas yus tsis nyiam nws tab mas yus yuav, es yus yuav xaiv tus twg? No, niam laus hais rau koj tias lub neej, peb ua lub neej peb yug los ib zaug tsuas muaj ib tiam xwb, lossis ib tiam tsuas muaj ib zaug rau peb yug los ua neeg nyob rau ntiaj teb no xwb. Yog tus tib neeg uas nws twb tsis hlub koj, nws twb hluas mus lawm, txhob txiav txim siab mus yuav nws. Ho tus tib neeg uas koj twb tsis hlub tsis nyiam nws li, txhob rawm maj muab koj lub neej coj mus khi rau nws thiab. Siv sij hawm tham mus, yog koj nyiam nws lawm, nws nyiam koj lawm tiag tiag, neb mam li sib yuav. Txoj kev ua neej yog hais tias koj yuav tau tus uas neb tsis sib hlub, ces thaum mus ua neej hais ncaj qha hais tias yuav muaj txoj kev chim siab tu siab, koj yuav pom nws qhov tsis zoo, nws yuav pom koj qhov tsis zoo. Ces thaum ntawd koj yuav nrauj los tsis tau, yuav mus los tsis tau, muaj seej pab me nyuam, thaum ntawd koj yuav tu tu lub siab. Yog ua tau txhob rawm maj txiav txim siab yuav leej twg. Tham mus yog haum siab haum ntsws lawm mam li yuav los tau. Txoj kev mus ua neej ces yog ib tug ntxhais lawm tsis mus hnub no los tag kis yuav mus, tiam sis yuav tsum tau sim siab saib siab kom txaus, koj yuav nws lawm hlub nws kom kawg siab kawg ntsws. Txhob yuav nws vim qhov nws nyiam koj xwb, txhob yuav nws vim qhov koj ntshai tias tsam tsis muaj tus hlub koj xwb. Tiam sis yuav nws los ntawm koj lub siab thiab koj txaus siab tiag tiag, koj ua neej koj thiaj li xav hais tias xav hlub nws mus tag ib sim neej na. Niam laus, kuv thiab kuv tus hluas nraug wb sib sib hlub es kuv ncaim tuaj kawm ntawv nyob rau deb deb lwm lub teb chaws lawm es ua cas nws ho mus muaj lwm tus tshiab, tiam sis nws yeej tias nws hlub kuv, nws tsis kam tso kuv, tiam sis mus nyiag muaj lwm tus es vim dab tsi, puas yog vim kev deb los vim li cas? Qhov ntawm ko ces yog hais tias nws yeej tseem hlub koj, qhov ntawd tseem yog nws nyiag tham xwb ces yog tias koj tseem hlub hlub nws thiab vib thi koj yuav rub rau rov qab los kom tsij ntseeg nws siab kiag. Ntseeg nws siab thiab ua tsaug rau nws, txawm nyob sib deb lawm los yuav tsum tau muaj txoj kev sib ntseeg siab. Koj twb paub lawm hais tias nws tham lawm los koj yuav tsum tau siab ntev. Yog tias thaum, yog tias nws yeej, yog koj twb hais ib zaug rau nws lawm yog nws yeej tseem zoo li qub zoo li qub tag li xwb ces yus yuav tsum tau hais kom khov tshaj qub rau nws hais tias yog tias wb ua hluas nkauj hluas nraug nyob es twb tsis muaj txoj kev sib ncaj ncees ua ke ces lwm hnub ua niam txiv nyob los tseem nyuaj tshaj no. Yog tias yeej hloov, yog tias ib tug tib neeg yog nws hlub yus tiag tiag ces koj hais ob peb zaug rau nws ces nws yeej hloov, tiam sis yog tias tus tib neeg uas lawv tsis hlub yus, lawv saib yus ib qho khoom ua si xwb no ces koj hais tag los lawv yeej coj li qub, hais tag lawv yeej coj li qub na. Ces nej ib co lus kev hlub nyob sib nrug deb es yuav pais pes tau thiab tau kawg mas. Qhuab ceeb ces yuav tsum yog los ntawm ob leeg sib ntseeg siab na. Yuav tsum yog los ntawm ob lub siab sib ntseeg siab mas qhov ntawd thiaj pes pais tau. Yog tias hnub no txawm hais tias neb yuav sib hlub mus twg los yog neb tsis muaj txoj kev sib ntseeg siab ces nyob deb deb ces ib tug tsis paub ib tug ces tsis tau li. Ces li ntawd tam sim no thov ib keeg กดรูปหัวใจ ntau ntau tuaj rau niam laus ib thib yom, peb mam rov qab mus toj na. กดรูปหัวใจ ntau ntau tuaj rau niam laus es peb mam rov qab teb nej cov comment toj ntxiv. Niam laus paub hais tias nej cov kev nyuaj siab txoj kev chim siab ces yeej ntau kawg nkaus li. Thiab hnub no niam laus yeej zoo siab kawg nkaus uas yog thawj hnub nej los saib niam laus txog li 400 tawm leej, niam laus yeej zoo siab kawg nkaus li thiab uas nej txhua leej nej yeej tso siab rau niam laus. Tag kis peb yuav los tham txog rau ntawm nqe lus hais tias Tag kis peb rov qab los kawm toj na, tag kis peb rov qab los kawm npau toj hais tias txoj kev zais nyob rau ntawm txiv neej uas lawv tsis tau qhia dua. Tag kis peb yuav los kawm nyob rau ntawm qhov hais tias txoj kev zais nyob ntawm txiv neej uas lawv tsis tau qhia dua, poj niam tsis tau paub dua thiab lawv hais tias ความในใจของผู้ชายที่ผู้ชายไม่เคยบอกให้กับ Qhov no yog ความในใจ. Ok, ntawd yog ความในใจ na, ces peb yuav los kawm paub hais tias, tag kis peb yuav los kawm paub, tag kis peb yuav los kawm paub hais tias ความในใจ ntawd yog dab tsi thiab dab tsi. Ok, peb los kawm paub hais tias ความในใจ ntawm txiv neej ho zoo li cas thiab li cas na, ces กดรูปหัวใจ no ntau tuaj peb rov qab los kawm, peb rov qab los tham ntxiv. Ok. Niam laus, cas tej teeb meem yus twb paub tias yuav tag, yuav tau ib siab los cas tsuas hais tau xwb yus ua tsis tau, vim qhov ntawd ko yus tsis muaj ความมั่นใจ rau tus kheej ne. Vim hais tias yus tsis muaj txoj kev ntseeg siab rau yus tus kheej, vim yus tsis ntseeg siab tias yus ua tau los tsis tau. Ntau zaus yus lub ncauj thiab yus lub siab tsis xav ib yam nkaus, tiam sis li cas los yuav tsum tau ua kom tau raws lub siab xav thiab siab ntawd thiaj li yuav. Nej cov ntawv nej sau ntau ntau tuaj tiam sis nws txiav tag lawm ces nej yuav tau rov qab sau dua tshiab tuaj na, yog niam laus tsis tau nyeem nej li os. Niam laus, ua cas kuv tus hluas nraug nws nyob deb deb es cia hais rau kuv hais tias kom kuv txhob sau ntawv rau nws lawm es yog ua li cas no? Kuv twb tsis tau ua dab tsi rau nws li ne. Qhov ko ces tsis muaj leej twg paub tau os, lub sij hawm dhau ces tib neeg lub siab los nws yuav mus raws lub sij hawm. Tsis muaj leej twg hais tias nws yuav perfect mus 100%, tsis muaj leej twg hais tias nws yuav tsum zoo mus tag li. Tib neeg nyob ces thaum lawv hlub yus ces yeej yog tias hlub yus, tiam sis thaum lawv tsis hlub ces yeej yog tsis hlub yus na. Ces yog tias nej leej twg uas nej xav hais tias nej yuav kawm hloov lub neej tus kheej thiab nej xav tias nej yuav pauv nej lub neej, nej xav tias kuv yuav li cas kuv lub neej thiaj mus tau tom ntej, hnub no kuv txoj kev hlub mus tsis txog kuv txoj kev npau suav li, es kuv yuav ua li cas kuv tus txiv thiaj li hlub kuv. Yog tias leej twg xav kawm nyob rau qhov ntawm no no ces nej tuaj kawm tau na. Ntawm no yog ib xees xwb vim tias tej ib xees ntawd ces tsis yog, ib xees ntawd nws tsis yog es yuav qhaj tham nias yom, tiam sis ib xees ntawd yog qhov sau nej lub npe thiab thiaj li paub ua zaub ua mov thiab xauj qhaj hoob xwb. Yog tias leej twg phom hais tias kuv yuav tuaj kawm hloov kuv lub neej kuv tus kheej no ces leej twg nyob rau Vias Cas los sis nej nyob qhov twg los tuaj kawm tau nyob rau hauv ntawm Phoo Xab Vaj na. Leej twg nyob rau hauv Phoo Xab Vaj, tiam sis leej twg xav tias nej xav kawm online no ces niam laus kuj mam li qhia hauv online no rau nej, tiam sis peb qhia nyob tom koom, qhia txog ntawm kev hloov tus kheej, kev hloov lub neej yuav ua li cas yus thiaj li mus txog yus txoj kev npau suav, yuav ua li cas yus thiaj li mus txog yus txoj kev ntshaw. Peb mam los kawm paub nyob ua ke rau qhov ntawd. Ces nej cov ntawv no nej sau ntau ntau tuaj rau niam laus, tab sis yog hais tias niam laus nyeem tsis tag los txhob xav li cas na, niam laus phab nyas nyas nyeem nej cov ntawv os. Nyob zoo ua noob, yog vim li cas ib tug txiv neej nws tias nws nyiam yus thiab tab sis ua cas muaj chaw mus ua si nws twb tsis yaum koj, tab sis yus mam mus yus xwb, tej zaum ho muaj lwm tus pom yus ho los nrog yus tham xwb, nws pom nws ho hais tias yus mas nim coj hluas nraug tuaj kheej nws xwb, tab sis yus twb tsis tau ua li ntawd. Nkauj Kiab Xyooj, qhov ntawd ko yeej txoj kev khib los ntawm ib tug txiv neej. Tiag tiag txiv neej lawv yeej xav kom lawv ua tau tab sis lawv yeej tsis xav pub yus ua. Yog koj ua li ntawd ces lawv yeej hais tias koj xav ua twm nws xwb, ces lawv yeej muaj teeb meem coj los hais rau tam sim kiag. Tiam sis qhov uas tseem ceeb tshaj plaws ces yog koj yuav tau ntseeg koj tus kheej. Xeem uas zoo tshaj plaws, xeem laj tshaj plaws ces yog เชื่อในตนเองคือสิ่งที่ถูกต้องที่สุด. Yus yeej xav tias yus ua txoj kev ncaj ncees xwb, tiam sis nws ho xav tias nws twb ua li ntawd lawm ne. Nej paub tias tus tib neeg uas nws zoo li cas ces nws yuav qhia tawm mus rau sab nraud zoo li ntawd. Nws twb tus tib neeg uas nws yaum hluas nkauj mus, nws nrog lwm tus mus ua si es nws tsis yaum yus es yus mus, ces lwm pom yus nrog lwm tus ces nws yeej xav tias ntshe yus zoo ib yam li nws thiab, ces nws thiaj li muab txoj kev no coj los hais rau yus. Tiam sis txhob tu siab, txhob xav li cas. Txiv neej ces lawv yeej zoo li ntawd na, txiv neej ces lawv yeej zoo li ntawd. Kuv ib yam li kuv yeej xwm xam los ntau thiab kuv yeej kheev kawm los qhuam cees ces txiv neej lawv feem coob ces lawv yeej xav li ntawd, lawv khib yus, lawv tsis xav pub yus mus qhov twg li. Tiam sis mas li cas lawv yeej caub chub tsis muaj hnub xaus, tiam sis tsis ua cas, hlub tus kheej, nrhiav kev kaj siab rau tus kheej. Nws chim los cia nws chim nws mus, vim hais tias yog yus tsis tau txhaum ces, yog yus tsis tau ua txhaum ces yus tsis cam pes yuav mus thov txim. Tiam sis yog yus ua txhaum lawm tsim nyog yuav tsum tau mus thov txim na. Yog mas, yeej yog qhov ntawd koj thiaj li hais qhov tseeb tias lub phais nais zoo cas lub phais noj yuav tsum li ntawd. Yog koj zoo nkauj sab nraud lawm ces sab hauv yuav tsum zoo nkauj. Qhov ntawd no yog qhov qhuam cees tshaj plaws. Yog hnub no yus lam zoo nkauj xwb ces yog yus tsis txawj hais lus ces lawv los nrog yus tham ib pliag xwb ces lawv kuj dhau lawm. Tiam sis niam laus rov qab xab ib qho ntxiv na. Rov qab xab peb qho ntxiv rov qab hais tias, ib, txoj kev zoo nkauj yeej cam pes tshaj plaws, txiv neej yeej nyiam tus poj niam zoo nkauj tshaj plaws li na. Ib, nej yuav tsum tau sau cia. Peb qhov ntawm no yog peb qhov nyoj nyoj na. Qhov ntawd mas nws yog qhov uas hais tias vim li cas txiv neej ho nyiam tus poj niam zoo nkauj xwb, tiam sis peb qhov no yog peb qhov uas nej yuav tsum tau paub. Ib, ces txoj kev zoo nkauj yeej yog qhov xam khaj tshaj plaws, xam khaj tshaj plaws li. Yog koj tsis muaj txoj kev zoo nkauj ces txiv neej lawv yeej tsis khes koj. Tiam sis ob, yog txoj kev hais lus, thaum lawv los pom koj zoo nkauj lawm, lawv los nrog koj hais lus ces yog koj txawj txawj hais lus rau lawv thiab, koj ib tug neeg uas koj khi mus rau sab nqe npuaj ntawd xwb ces lawv los nrog koj tham ces lawv nyiam koj. Tab sis los rau nqe thib peb yog thaum hais tias koj txawj hais lus koj zoo nkauj los yog tias koj lub siab phem phem siab txia ntshav ces lawv yeej tsis los ntawm koj thiab. Tiam sis yog hais tias thaum twg yog koj lub siab los zoo zoo muaj dej siab hlub txog lwm tus thiab, yog thaum koj muaj qhov peb qho ntawm no lawm ces tsis muaj ib tug txiv neej qhov twg mus tau ntawm koj li lawm. Yog tus txiv neej twg uas nws tseem mus ntawm koj tau txhais tau hais tias nws zoo tsis phim koj lawm, nws yuav mus nrhiav tus kom phem tshaj koj es thiaj li phim nws lawm xwb no na. Niam laus, yus tau ib zaug neej los lawm, es yus tseem hluas hluas tsis tau muaj me nyuam es yus tham hluas nraug yus puas qhia yus lub neej rau lawv paub os? Yog lawv tsis nug ces tsis tas qhia los tau mas, lub xoom tua khoom twg es lawv tsis nug ces tsis cam pes yuav qhia. Yog lawv tsis nug ces tsis cam pes yuav mus qhia yus lub neej rau lawv tias kuv lub neej zoo no, kuv lub neej kuv muaj ib zaug txiv los dua lawm, kuv ua li no es li no, tsis cam pes koj mus qhia li os. Tiam sis yog lawv nug lawm no mas yus kuj mam li qhia, ho yog tias lawv tsis nug los yus kuj mam li qhia. Yog tias lawv tsis nug ces txhob qhia los tau. Peb lub xoom tua khoom twg es, yog koj tsis qhia tsis muaj leej twg paub li os. Tiam sis hnub no koj qhia ces yuav muaj neeg paub xwb. Yog tias qhov uas koj muaj ib zaug neej los lawm tseem hluas hluas tsis tau muaj neej, tsis tau muaj me tub me nyuam, yog lawv tsis qhia tawm tsis muaj leej twg paub, ho yog yus ib leeg thiaj li qhia tawm tias kuv muaj ib zaug neej los lawm, kuv muaj ib zaug neej los lawm, neeg thiaj paub xwb a. Zoo li hnub no niam laus pom koj, koj zoo zoo nkauj xwb, niam laus tsis paub tias koj muaj dua ib zaug neej los na, tiam sis mas koj qhia rau niam laus hais tias es ua cas koj es niam laus kuv muaj ib zaug neej los lawm es zoo no no ces kuv mam li paub xwb a. Ces yog tias lawv tsis nug tsis cam pes mus qhia, lawv nug yus mam li qhia xwb, lub xoom tua khoom twg es tsis cam pes yuav pes qhia rau lwm tus sab nraud. Tau na. Ok. Nyob zoo os niam laus, cas kuv tham tau ib tug hluas nraug twg los dag li dag xwb, dag li dag xwb, ua rau kuv cia li tsis xav tham hluas nraug li lawm. Os, kuv yuav ua li cas thiaj li paub tias tus txiv neej twg, tus txiv neej ntawd hlub kuv tiag tiag los dag? Qhov ntawd ko ces yog tias nej follow niam laus los tas li ces niam laus twb qhia nej lawm na. Niam laus twb qhia nej lawm hais tias yog hais tias tus txiv neej twg yog los hlub yus tiag tiag ces lawv coj li cas, tus txiv neej twg yog tsis hlub yus tiag tiag ces lawv coj li cas. Yog koj muaj sij hawm koj rov qab mus nco khw saib tau na ntawm cov video uas niam laus twb hais tag dhau los mus ntawd lawm. Hnub no niam laus tsis los tso txoj kev tu siab lawm, niam laus los tso lub xiam dej xiam kom nws ua rau yuav muaj xab mas thib lawm xwb, vim tias hnub no nej los coob coob, niam laus paub tias hnub no nej los coob coob thiab niam laus paub tias hnub no peb los hais li no ces nws yuav muaj tej qho zoo tej qho tsis zoo ces peb yuav tso cov suab kom txias txias siab txias txias xwb. Yog hnub no koj tsis paub tias koj tham tus txiv neej twg kom nws thiaj li yog no ces seb koj nyob rau qhov twg yom, seb yog koj nyob rau qhov twg. Yog hnub no koj xav kom koj paub tias tus txiv neej twg hlub koj tsis hlub koj no ces ib yam nws ntau ntau ces tej zaum niam laus yuav qhia tsis tag lawm thiab nws ntau ntau ces koj rov qab yob khw pais saib nyob rau ntawm niam laus cov clip, niam laus yuav muab qhia tag nrho tias tus txiv neej twg hlub yus zoo li cas, tus tsis hlub yus zoo li cas, nws yuav muab qhia los tag nrho nyob rau ntawd na. Nyob zoo os, nyob zoo na, nyob zoo os. Ok, nej cov lus yeej ntau ntau kawg os. Yog mas, xeem loj yeej yog li koj hais, 10 percent ces yeej yog txiv neej yeej xav li koj mas, 10 percent ces txiv neej lawv yeej xav tau tus poj niam kom nws tsis zoo nkauj, txawm rog txawm tsis zoo nkauj los tsuas yog nws lub siab dawb siab zoo hais lus zoo xwb. Tiam sis ntawd yog nyob rau 10 percent xwb, nyob rau ntawm 90 percent khoob khuab los thiab tshawb fawb los ces yeej yog ntshaw tus zoo nkauj zoo nraug tag nrho na. Nyob zoo os, nyob zoo tag nrho sawv daws na. Ok, ces yog li ntawd, nej cov lus ntau ntau, yog niam laus tsis tau teb nej los nej txhob xav li cas rau niam laus nawb. Es peb lub sij hawm los nws kuj dhau mus lawm thiab, peb twb los nyob tau ib xuab moos twb 50 tawm nas this twb xuab moos no thiab ces yog tias nej leej twg ho xav kawm no los nej kawm, tag kis peb yuav los kawm nyob rau ntawm hais tias txoj kev zais nyob rau ntawm txiv neej lub siab uas txiv neej tsis tau qhia tawm dua rau li poj niam thiab poj niam los tsis tau paub dua li thiab. Tag kis peb yuav rov qab los kawm txog rau ntawm txiv neej lawv txoj kev xav dua thiab lawv txoj kev zais nyob rau hauv lawv lub siab dua. Tag kis 12 moos, tag kis 12 moos peb yuav rov qab los kawm dua. Tag kis peb yuav los kawm dua hais tias txoj kev zais nyob rau hauv txiv neej lub siab thiab lawv lub hlwb yog dab tsi, es yam lawv tsis tau qhia los dua rau li, yam lawv tsis tau qhia los rau lwm tus sab nraud dua li na. Ces tag kis peb yuav los kawm paub txog rau ntawm nqe lus ntawm no hais tias li cas. Ces tiag tiag kuv hais nej tiag tiag, yog tias nej mus kawm nrog rau lwm tus ces cov lus ntawm no ces yeej yog tias nej yuav tsum tau them nyiaj. Tiam sis ib yam li los rau niam laus ces niam laus thiaj li qhia dawb rau nej xwb os. Ib txhia nej hais tias puas yog koj los qhia li no kom koj tau nyiaj xwb, puas yog koj los qhia li no kom koj cov yoj view nce xwb. Yog tias kuv xav li ntawd tiag tiag yog kuv qhia kom kuv tau nyiaj tiag tiag na, ces nej tuag nej yuav hu tuaj nrog kuv tham, nej qhov nej yuav pwm xam tuaj rau kuv ces kuv yeej yuav nyiaj tag nrho lawm. Tiam sis raws li qhov niam laus teb teb los nej txoj kev nyuaj siab tag nrho niam laus yeej tsis tau hais kom nej muab nyiaj rau niam laus li. Tiam sis qhov hnub no es niam laus hais tias nej tuaj no ces nej tau sau npe ib tug ib xees. Qhov twg ib tug ib xees no tiag tiag tsis yog niam laus sau niam laus, vim nws muaj ob peb tug xib fwb ces tsuas yog hais tias nej tuaj ces xauj hoob qhia ntawv rau nej, thiab muaj ob peb tug xib fwb yuav dej yuav zaub yuav mov rau nej noj xwb. Nws tsis tau tias niam laus yuav tsum yuav nyiaj. Tiam sis no yeej yog qhuam cees, yog hais tias, yog tias niam laus cov kev ntawm no yog tias niam laus xav yuav nyiaj na ces niam laus qhia tiag tiag, ces niam laus yeej yuav nyiaj puas los. Tiam sis mas vim tias niam laus tsis xav tias niam laus yuav los yuav nyiaj, niam laus xav tias niam laus qhia dawb xwb, thiab qhia dawb xwb. Tiam sis yog tias nej leej twg xav kom niam laus los qhia yuav nyiaj no ces nej qhia tuaj na. Yog tias leej twg xav kom niam laus los qhia yuav nyiaj no ces nej qhia tuaj, ho leej twg xav tias qhia dawb ces qhia dawb xwb. Tiam sis yam li niam laus hais, peb ua tib neeg nyob ces ib tug tib neeg no muaj ob sab rau peb sawv daws ntsia, muaj qhov ntsia zoo, qhov ntsia tsis zoo, qhov sab lom sab buaj. Tiam sis yam li niam laus, niam laus lub neej phaj los ntau tsav ntau yam los lawm, kev zoo siab kev tu siab, chim siab ntxhov siab ntxhov plawv, poob kua muag zoo siab poob kua muag tu siab los txhij los txhua lawm. Txawm leej twg hais cas los niam laus qhia ncaj qha rau nej tias peb ua neeg nyob txhob cia lwm tus los rhuav tshem koj lub hom phiaj. Peb ua neeg yug los ib zaug xwb, xav ua dab tsi kav tsij ua kiag mus. Lawv tseem thuam koj ntau ob tsam tau lawv paub xwb koj twb sib siab lawm. Yog tias koj cia koj lub neej coj mus rau lawv thuam ces koj yuav tsis kaus ib yam dab tsi hlo li, tiam sis kav tsij sawv los tawm tsam, tawm tsam, tawm tsam koj lub neej es koj thiaj yuav mus txog koj txoj kev npau suav. Ib txhia lawv hais tias, o yog ua li koj xwb ua cas zoo no zoo no. Tiam sis qhuam cees tiag tiag vim tias tib neeg no ntsia tawm mus nyias txawv nyias ib yam puas yog? Ib tug nws ntsia zoo ib tug ntsia tsis zoo ces txoj kev xav tawm los yeej zoo ib yam nkaus. Zoo yam li qhuam maim na, zoo yam li kuv hais rau nej tias piv txwv hais tias ib yam li peb muaj ib lo lus tawm los xwb tiam sis nej twb tawm tau los nws sib txawv ces qhov no yog qhov qhuam teem tas nyob rau ntawd. Ces niam laus xav txhawb zog rau nej hais tias, niam laus xav txhawb zog rau nej hais tias, yog hais tias nej leej twg na, hnub no tab tom qaug zog rau nej lub neej, hnub no yog nej leej twg tab tom tu tu siab rau nej lub neej es tsis pom qab yuav zaj twg, thiab yus yuav taug kev mus tom ntej los tsis muaj tus txhawb yus lub zaj lub zog, yus yuav taug mus tom qab los, yuav taug mus tom qab los tsis muaj es leej twg txhawb nqa yus li no ces kom yus sawv rov qab los hlub tus kheej. Ib yam li qhuam cees tiag tiag, niam laus yeej muaj hauj lwm ua yom, thiab yeej muaj thu la kij ntawm niam laus tus kheej, lawv yeej kom niam laus tsis cam pes yuav los qhia tej kev hlub li no, vim tias nej hais tej kev nyuaj siab kev tu siab tuaj xwb, lawv yeej kom niam laus mus qhia txog rau txoj kev kaj siab kev zoo siab, txoj kev nplua nuj xwb, tiam sis ib yam li niam laus hais, vim tias yog kuv qhia li ntawd lawm ces tshuav cov tu tu siab kuv yuav cas, ces qhov no yog qhuam xab mab ees los ntawm tus kheej ees xwb ces tsis txhob tu siab txhob chim tias vim li cas kuv yug los kuv tsis muaj hmoo li nej, kuv yug los kuv ua tsis tau li nej li, kuv puas leej twg zoo siab lawm na, ces qhov ntawd yog qhov zoo tshaj plaws. Ok, ua li ntawd na, niam laus tsuas lam tso nrag rau nej xwb os. Tiag tiag ces ib yam li hais, qhov niam laus tau tshaj plaws na, ces yog qhov los ntawm nej kom dub hais cai ntau ntau tuaj rau niam laus thiab nej los koom niam laus coob coob, thiab nej muaj txoj kev kaj siab zoo siab ces qhov ntawd twb yog ib qho dej siab zoo tshaj plaws lawm. Ok, li ntawd xwb. Yog lawm, ua tsaug na. Ok, ok. Thaum koj rub kuv nrog neb kawm hauv kum thiab puas tau? Tau kawg, tiam sis mas tau kuv xaj tso na, tau kuv xaj tso, tau kuv nug lawv tso tias seb kuv yuav xaj lub kum li cas. Thiab lub kum ntawd es, thiab lub kum ntawd es, yog tias peb tsis tau phooj ywg ke zoo nkaus rub tsis tau ne, ces kuv mam li mus rau, kuv mam li teeb tau ces kuv muab loo hauv Face no ces ib yam li cov kum uas nws nyuam qhuav teeb tshiab xwb ces yog tias nws tsis muaj neeg mus coob ces zoo nkaus li nrhiav tsis tshua pom na, ces yog li ntawd niam laus teeb tau niam laus mam li qhia rau nej na. สองคนมีนิสัยคือกัน 90% แต่ในเรื่องเวลามีปัญหา บ่เห็นใน 90 แม่นแล้วความจริง Yog lawm mas niam laus koj yeej muaj siab qhia rau peb lawm mas. Ok. Niam laus koj zoo nkauj heev os, ua tsaug ntau os. Niam hluas, yog li mus, kuv mus ib los lawm es, lawm ib nrab neej lawm yuav ua tus hlub hlub, yuav tus hluas hluas zoo dua los tus laus zoo dua. Koj tuaj ib nrab neeg lawm yog ua tau no, yog koj yuav tus muaj hnub nyoog tshaj koj, muaj hnub nyoog tshaj koj, koj yuav ua lub neej zoo dua. Qhov tias yog koj yuav tus hluas hluas tshaj koj nws ok na, nws ok kawg, tiam sis yuav tsum yog koj muaj nyiaj, yuav tsum yog hais tias koj tham nab ntawm koj zoo os. Yog tias hnub no koj tsis muaj nyiaj thiab no ces koj yuav tus hluas hluas ces nws tsis hlub koj, tiam sis yog koj yuav tus nws muaj hnub nyoog tshaj koj ces nws yuav hlub koj tshaj, tiam sis hnub no yog koj muaj nyiaj lawm ces koj yuav tus hluas hluas nws yuav mloog lus tshaj rau koj na. Yog lawm, yog lawm na, nyob zoo rau koj Mim Xeem Vaj, nyob zoo rau koj na, ua tsaug, zoo siab na, ok. Rub kuv thiab niam laus, cia kuv teeb tau kuv mam li muab loo hauv phem no rau nej na, ces nej yuav tsum nco ntsoov kod ka deem rau niam laus thiab os. Niam laus, kuv xav ua lag luam tab sis muaj tib neeg hais tias kom tsis txhob ua no na. Qhov ntawd koj yog lawv txoj kev xav xwb, yog koj tsis ua kiag ces koj kuj yog li ntawd lawm. Leej twg yuav hais cas yus los cia nws hais nws mus, ua neej nyob ces tib neeg lawv tsis mloog qhov koj hais os, tiam sis lawv yuav saib qhov koj ua xwb, qhov ntawd no yog qhov tseeb na. Neeg ntau ntau ces niam laus yuav teb tsis tag nawb. Niam laus yuav teb tsis tag ces yog li ntawd yog tias niam laus tsis tau teb leej twg los nej mam li sau tuaj, tam sim no tshuav ntau ntau kawg nkaus nej sau tuaj tom message niam laus tsis tau teb rau nej, tiam sis niam laus phab nyas nyas na, thov rub kuv thiab, ok, niam laus mam li phab nyas nyas teb kom tag rau nej. Yog li ntawd hnub no peb sib ntsib li no xwb, niam laus hlub nej txhua leej. Cia siab tag kis peb los kawm nyob rau ntawm qhov tias txoj kev zais nyob rau hauv txiv neej lawv txoj kev xav uas lawv tsis tau qhia tawm dua rau peb li. Yog leej twg xav paub txog ntawm txiv neej txoj kev xav thiab ces tag kis 12 moos peb los kawm ua ke. Zoo siab thiab ua tsaug hnub no na, hlub nej txhua txhua leej os. Yog koj tus hlub siab phem li, tag kis rov qab los kawm paub txog rau txiv neej, tag kis koj rov qab sau tuaj niam laus mam li qhia rau koj na. Ok, hnub no sib ntsib li no xwb, bye bye, mus lawm, hlub nej sawv daws os. Hmoov zoo hnub no rau nej os, tag kis 12 moos sib ntsib dua na. Txoj kev zais nyob rau hauv txiv neej txoj kev xav dab tsi, tag kis los sib ntsib dua, bye bye, mus lawm.